Blahamid is leis an cravgharí, buintí le clán na garlóige agus is breanam chraí an blatha bhín withe. Gur fá síosún ar na tréthe bhuine lethe a gharach mar se do le. Seán cravgharí tá sé anna lorseach ar an leithnis agus go minic ceapan gach annach dtíine gur an fíor chrab atá siad a buint an Wild Garlic níhé seoí seo three-cornered leek. Tá siad annach chosúla chéile, tá siad áflanda mar bhall den clown garlóg, so tá an tréithe garlóg a có ó heh fré vírus fré bacteria. Now, sprálam í seo, cé gur planda ní planda dúchsachaí, tá si anna úsáideach ó heh éide agus anna úsáid anna bhd an fiorhúlra sprálan na bachas na bombóga í bín siad fáil bíag astí fa tréis anada ó ná go dagan siad amachchadí sulchadí deire mí bealtainna. So an bailachan í seo aithint ná as idir dhealú idir an cravgharí as an fíorchrab ná go mín na bláhan ar an cravgharí a crocha síos. Ar an fíorchrab bín siad sós ar nós, bín siad seasamh ar ord. So tá na bláhan a féchann siad an chosúla chéile ach just mar dúras crocha nó sós an ord. As an sin tan dulóg ar an cravgharí sais trítánach, tannaí is trítánach. Ach caithfar bheith annach chomach le seo as gan botúnaí inmh idir seo agus na cuin le cura agus bláhan eile. So daindó bhfuil blá garlóg wig. So defa gas a bhrisise as an blas sin áil. Nis tá sin ní séomh ábhrí ná an garlóg agus ná an crab ceart, tá si ábhrí níos mílte. So sprálam si seacha pesto í ghearr sus gimion an gas a ghearr gimion agus í bhesca sulta ola olóige agus cúpla rud eile as an sin an blá úsáid mar bhaisiú. Gandá dar tá seanna háachta go má go mé mís siúráilta glán catá a chuiristeach an méaldagan ná féile agus go gceart go meach beidir den éigen líon muna bhfuil míad ro chinnte nó muna bhfuiln tú cinnte ar fad gan é chuiristeach a bhíal an éair be. Se sin éid se anna háchtach ar fad fíorháchtach mar tá plandaí nimnecha timpplain san gacháit. So cáta bheith cumar cá fistach nó bheith got, cinnte go tú piucha an plán de ceart agus muna bhfuil iscot ceis chuir den éon bhfuil ólach ar an ábhar nó beidir elam ta hain tá go leor leartha mo sin ina meas tá flóra cocaína leabhar bra le na bláhan ar fad tá an leithnis. I dantal sin cáta bheith cumach mar plandaí áirithe tá pórt an áirithe nach féidir ithe tá pórt eile gur féidir ithe. Agus sampla eile go bhfuil plandaí go féidir ithe gan mór dem líon ach ní féidir ithe ná eile. So cá tú fistach nó níos sé cho siimplí le just planda fiocha agus é chuirteach an méil bí anna chomach. Nis tá cúpla folóir eile le tuairta gom agus tá mid an seothar bóthirí na gloch áit fiáin áit álan nádúrtha. Cáise bheith cumach gan dat gan plandaí fiocha áit go gapan sibh go chemicí á scape agus nó go éon trúlú an gáirthe ar bóthra gnóthach. Nó áit beidir go bhfuil rion madrí. So bígí far amach, bígí airach agus tugaí ord nar bhíonn sibh piucha plandaí go sibh piucha an planda ceart gan aithníonn sibh é as catta tarlú mór himpelarh. Agus sochan focail scur ó heh seo ná go háirle plandaí nach bhfuil cho flórseach sin muna bhfuil si flórseach ná piuch an éachrid. Má tá si flórseach piuch ceann nó hó agus fág na cíine eile mar tá an planda an blá go háirthe testáil chun go acha hóch an plandaí hain chun síal chothú as an sin tá an planda a testáil an nádúr. Tá an fiorhúlra braga mór ar na plandaí fiána tá fás mór himplairn agus tá si fihrú mór, so caiimid airthairtaí gan inimir go hógant.